joto nai tongnai tiprasa lukorok norok nugui mankana tini o kaisa jagao chini je laibuma o omo haike bono mane je chwng thwngrung bodol bai je kwrwnglai phelai yagulo kwbangma jagao nok sok salaimani ba rubber sok salaimani ba mal mata hoite kwbangma je akromon khaijakmani no tui chwng nuglaikha tini abo haike tini o norok chini soi mangpili lukorokni khuk tui khnai nei di omo bagma o chini soi malik rokni khuk tui no uncle hingkangke tini o obo jaga thai hingkangke bo jaga wngkha mo omo hingke chini 30 bagma Vidhan Sabha Kendra chini Killa PS Block Killa khobjago hingke tei oro para hingke oro darka thang hongjago oro bisingo ang khoroksa tini hor kuthuk jorao bagan prai oro 40 kani tei kaisa hingke 25 kani pura ki pura tini hor kuthuk jora soksai taibela hingke ang sao musugo je kono politics khaidi hapano hajak mung tonglai di paila ba har jit je pha tongnai jit bisingo tongkhe ba anando phuti khai tonglai di omo hai hingke uncle mane o jagao nung wansukmani o jaga hingkangke nini kaisa re bagan na boro boro swbani bagan rok o jaga khobjak oro bagan besibak ani oro bagan kotor nini bagan hingkangke mane total busuk bufang rok kano oro jaga oro niyo 5000 kaijak sara hingke tei kaisa o kaijak 2500 hingke tabok nini wansukmani hingkangke omo kono mane party ni trop theke de wngkhana na bahai nung wansok nini bono to ang to samaya kono politics bai kadali tongya ang kaisa hodani dormoni secretary si ang kaisa poti bai politics bai gadali tongya ang tongkosang boyaro si tongu sakhlai bu tongu jotono hake tongkosango tonglai di hajamu tonglai di harjit ba jotong lainai hake si kobogu jotono tongu oro bisingo si tama khakai hake sobiro laile ha ini hor kuthuk jora bisingo si khoroksa knoi katha khorok bride busuk bagan besibak ani no majara leng kugla kabang thang kugla ha hingke ang media person no sawa musugo sangsaro hake tonglaiye hawani ladak thangyang nai cheng joto bai halai tonglai man si cheng bono si mana halai nai hake no media person joto tongnai nini joto channel tongnai rok no hake no hodano joto lukuro no kokpit di chini naisremung bai omo hai tungphlama bai cheng kono unnoti o thangma yang nai unnoti thangani wngkhake cheng tongkosang boyar masi lainai hajak mung ma tonglainai harjit no nahawi ni ma tonglainai bono to joto sibu jefa khlaike joto kanui solaima bising jefa khoroksa to chenai bo haino joto acha base oro hingkangke nini hingke busuk bagan khangkha oro bagan khangman hingkeno total busuk bufang rok tongna oro 1200-1300 khan acha hingke tabo hingkangke mane silai tonglai mane muskemung lai tongta silai tongta acha pura joto kaise bana basok liya na basok liya thum khang bagan ke yang nini gana gini rogo tei kono to tongbai tongu kai mane yang oro khorok busukni khangkhana yang side o hingkangke yang to sengka coverage khai pheja gothani khala gotha yang ni pa sat chona acha hingke nung hingkangke omoke mane bahai wansok party gotode naikhe party BJP party rok na acha hingke nini mane nung hingkangke nini omo to nung hingkangke tmao khai tong motha o na hayang soksai rojak khata na acha dako base naidi tiprasa lukorok pura tabok bahai na sini oro jehetu sini livelihood sini omo bai seng cholewi asuk jorangui tongmani ba omo haike no tabok muski silai tonglaibo joto khamjak rogo naidin rok
pura khambaijak norok no yang nukla hangke norok ekdom kabrei sikhaimi yang nai aswke kwbang oro langgan aro sanghai hai kisa bathak laifika ni o jaga hoko dulung dulung pura ngui tongbaika. Hai, ibu rogo, pakai rogo ini ya itu. Rogo ini mat mana? Hai di sini formal, maksudnya kulit kali ya. Oh, mau baik saja. Kalau pakai bu, besi mau janganlah kita kasar lagi teh, pada yang lagi teh yang itu sama tanah itu bro. Oh, Kirpananda, acha. Ini tahu dah kamu tadi ni. Rogo tadi tu masih. Ini ada lo. Oh, jago ta. Jago ta. Jago ta. Dah cukup. Amul to bisa masak kau tu ayang lebih masak ya kau harga jali harga ya kau borok umali ya serah mulai tu asal mau hai kerja mang nama yang kerja hai asal sana samung tang liya angumba hai cara jongkang tong nai nabang seleb le tangan ni oh hai nah mung tongan sorkar salah wani ek baca belah hai yang nama tu lagi ani belum nggak sebetulnya oh mungkin gutam ni oh ini belum ani kita oh atas ini antarai ini buat Birendra Kumar. Ani Dargatha. Sat lagi ada. Kalau tu Dargatha, Lai Koti. Betul na pas mula je bah. Koi kani kakak? Orang kurai 40 kali tu. Kutek ऐसे eh bikan. To sibu. Jepa kelake joto kenai cholai ma bising jepa khorasa to chenai. Bo haina joto sarai khonai sa sibu ke. Omo hai bu sijak borok. Prithibi o ha sakawo asai phaile hangke. Manusyani okolke mataini rup hojago. Joto jib jonto kit patango joto jibanu hoite ai jib tui tongnai. Mamla se kotorongke manusyasi. Manusyongke devata okulo si phayo. Mataini rup nawo mataya taibu haini manusyani rup nawo si akra sot phayo. Gebo haina sabbata sing nahamung ma tongoi nahamung tonglaioi. Sing joto no hake tonglai hangke omo hai khoti ngyang nai. Tak je election je Bidhan Sabha cholai thangmani o jaga hainglayo khoti khailayo noksok salayo gari tokrulayo bai tokrulayo borok toklayo talayo suklayo ngman rok ekdom chaya ge jara rajniti khainai rok neta tongnai rok teksa sotoko tongbaidi teksa jarjani elakana bujokdi bose ani kobokmo angkal bonono neng ngangke tabok paithak ni koimung je lukurok no temahi mane koine ni ba ko kasarna ni musukna ang ko kasara ni musugo jara elakao jara daikto mawi elakao jiti nai borok je sarkar pasok paiteng bon jotono naikoloi jotono samantantra ke nogoi tuidului tonga thang hi georo joto ani 5000 rabat khamani plus ayang tei 2500 khai thangmani boni khoti puron ba jotonu hisab khaile hangke sibu
gobona busiwi roja ja kheba khairogui rola ha ke ani phayong ani takho hi busiwi khlai roja kheba teibo hambai ke bohaine soibo tama tonglai nahamung ma tonglai borok ba joto rokom tongo hai sawo hai lai hai sawo angke angkal nang gangke mane bo party no mane support khai tongmani nang ang to niropokho party ni kono mane family rok je kono phane borok ani family ke serai ba bo mo thawon tonggo jawo ke song to hodani mo kaisa dharma secretary niropokho ke ma tongso kono politics ni baidota kono digi ni kogno baidota ai mo ek pokho digi khlai kog ma saia sangke no joto no hakrai ni kog no sawi ma tongo haisi da kon ge ka angkal belai na hambai angke faidi lukorok hai na hai jeng sanglai finai jehetu nok phangkai ni kai tham tongmani ba sini takhuk jog ba sini yang anti rok ni khuk dei sanglai finai angke kaki nang gangke ni ningke bo jaga sing tongmani tei mane busuk rok khana ni ningke Anh khe 1500 khama. angke ningke bo party o mane khai tongmani ningke Ang ba anh bu sai chi master khai ma ba. Yang bu ta hindi honda goi hing ya khe tongo khai phasi om ha khe khai ro bel hang khe ta. angke nang gangke mane omke mane biang mane boro tei ke mane khamani ningke rajniti tei dewan songnai naike mo tuma hi nang mane Ang khe bo tei BJP srok no sok la ha hiwa sok la ha.